Tali ei ole taeva jäänud ja nüüd me olemegi siin Otepääl ja me hakkame suusatama. Minuga on Jaak, kes nüüd räägib mulle kõike suuskadest ja nende valimisest. Tere hommikust! Tere hommikust! Suuskadega on lihtne. On uisu- ja klassikasuusad ja suuski me valime siis pikkuse ja ilmselt suusate ja keha kaalu järgi. Ja minu soovitus harrastajatele on, et ärge väga kartke pikemaid suuski. Pikemad suusad tegelikult libisevad paremini. Ja pikemate suuskade puhul klassikas on määrde ala ka pikem, et need saavad võib-olla lihtsamalt pidama. Aga kindlasti olulisem on muidugi jälgida siis seda keha kaalu, et need ei jääks liiga jäigaks. Et pigem sellised jäigemad. Aga noh, sellise rusikareegel ütleb, need on nüüd minu suusad, meeste suusad. Et nendest nagu pikemaid ei tehta. Et nii-öelda nagu vanasti oli, et randmeni. Et pikemaid kohe kindlasti mitte. Et pigem nad võivad olla 5 cm lühemad. Ja need on nüüd klassikasuusad? Need on klassikasuusad, jah. Ja klassikasuusad tegelikult ongi siis, ma arvan, et noh, olenevad firmast, aga 1,95 m 2,20 m kuni 2,07 m. Ja teine oluline osa ongi siis nii-öelda see pidamisala või nii-öelda see suuskade jäikus, et tegelikult jah, tuleb oluline on see, et tihti harrastajad kipuvad liiga jäikusi suuske võtma, et sellele tuleb tähelepanu pöörata, et need ei jää pidama. Et need peaks olema head pehmed, et pigistad siis tegelikult paraks, et nii-öelda rüps käivad kokku ära. Ja ega siis eelistuse kohta me ka väga ei oskagi öelda, et täpselt nii, kuidas võimalused on ja kuidas nagu maitse on, et kindlasti on erinevatel tootjatel väga häid suuski, et sobivad täitsa. Ja uisusuusad siis on tegelikult kuni 1,92 m meeste puhul, millest pikemet tegelikult ei tehtagi, võtame 95 võibolla siin. Aga jah, siis naisterahvad üldjuhul on 5 cm lühemad kui meestel. Ehk siis kui minu jaoks selline ütleme, klassikasuuskud on pikem, siis uisusuusk on, kui ma olen 1,78 m peaks olema. Noh, tegelikult enam ei ole reeglits, aga mingi hetkel reeglits, et uisusuusk ei tohiks olla endast lühem või suusk ei tohi endast lühem olla, aga kuna inimesed kasvavad päris hästi, siis tänasel päeval osad mees suusatajad lihtsalt ei toodetagi nii-öelda nendest pikemaid suuske, et siin on 2 m suusatajad. Aga noh, ütleme jah, et endast lühemalt küll ei soovita, et uisusuusad, et pigem nad võiksid olla kuni 5 cm pikemad. Aga miks on, ma vaatan, et klassikasuusal on need suusaotsad nüüd ülesse poole, aga uisusuusal, kui ma uisusuusal on natuke... Näe need, just, on sellised nagu natuke lamedamad. Jah, eks uisus pigem on ta nüüd sellepärast läinud, et suusarajad on nii kvaliteetseks, et enam sellest lahtsist lund praksilt ei ole. Et saab nii-öelda lamedaga ninaga neid teha ja üks asi, eks nad natuke üritavad need suusad kergemaks saada nii-öelda kaalupoolest. Ja üks asi, mis suusa juures tegelikult veel tootjad vaatavad, on see suusa siis keskkoht või balans nii-öelda, et kuidas see suus siis nagu tegelikult jalas toimib, et nad sealt otsivad neid, et see suusa liikumine oleks nii-öelda ühtlane, et ei vajuks kanda alla või nina. Nii, küsin seda siis, et kas on mingi selline koefitsient pikku, noh, suusa puhul, et see, et pikk... Noh, ütleme, et jah, et uisusuusk ikkagi enda pikkune või 5 cm pikem soovituslikult, noh, mehed seda võib-olla ja klassika puhul siis tegelikult ta võiks olla üks 10-15 cm pikem kui uisusuusk. Selge. Ja suusakeppidest rääkides siis, noh, seal on ka, et suusa keppi pikkus on koefitsiendiga 0,9 oma pikkusest, klassik on 0,8 ja noh, siin veel lihtsamalt, et mina enda puhult võid võtta isegi noh, niimoodi, et 20 cm ja 30 cm oma pikkusest pluss miinus, noh, et see pole nagu nii määrav. Aga kunagi ma mäletan, ma olen võtanud suusakeppid öeldi, et suusakeppid peavad ulatuma kaenl alla, et siis on hästi. No, need, mis tõks. Pigem pakun, et tänaseks päevaks on natukene nad pikemaks läinud, et see ma arvan, et klassika kaoks sulle väga okei tundub, et 150, jah, et see on täitsa okei ja noh, teine, et kui võtta niimoodi, et huisukepp on praksilt siis kõrva nipuni võibolla või nina nii võibolla või, noh, need on 10 cm pikem. Et väga pikka ei ole nagu mõtet võtta või noh, sellest mõttes ongi hea, kui kaks paari on, et tegelikult kui sa hakkad uisukepiga klassikat sõitma, siis tegelikult see keppi nurk läheb liiga teravaks, teeb liiga kaugel, et mis teba mugav ja teist pidi jälle kui ette tõsta, siis
Ja on, et kui kahte stiili sõitjad, kahed erinevad. Mul on erinevus suuskades, mul on erinevus keppides. Saabaste puhul, kas saapad on universaalsed või nad on ikkagi ka vastavalt? On universaal saapaid, aga mina oma kogemust ütlen, et ega kui üks asi on kõigiks hea, siis tegelikult väga hea ta ei ole. Mm-hmm. Aga jah, nendega saab sõita kindlasti mõlemat ja saapa puhul. Kõige olulisem on tegelikult minu meelest öelda seda, et selle peale tasub aega kulutada, et erinevaid saapa mudeleid proovida, et saabaste puhul on siis nii-öelda saapa liist on erinev, natuke erineva ehitusega, et saabas peab olema mugav ja pigem ta võiks olla nagu ka jooksujalanõu nii-öelda väike õhuvahe sinna jääb, et ei tohiks olla kindlasti päris otsast otsa, nii et talvel külmas, kui varvas saad natuke liikuda, on hea, et saad nii-öelda sees neid varbaid liigutada. Ja saabas valida kindlasti selle järgi, et oleks mugav, et ta ei tohiks kindlasti kuskilt nii-öelda kõige hullem, kui ta hõõruma hakkab, aga ta ei tohiks olla ebamugav, et ja kui liiga väike on, siis maratoni näiteks sõita, siis on olnud küll inimesi, kellel nii-öelda küünepi mustaks lähevad või kipuvad maha tulema, et sellele tasuks aega kulutada ja noh, käia ja valida, et aga et siin ma julge küll nii-öelda ühes soovitust anda. Ja see on nüüd, aga mis erinevus on? Ja päris võistlussaabast ka võib-olla ikkagi algatele soovitakse, et see on ikkagi ka suhteliselt spetsiifiline ja et pigem siuke, nagu nii-öelda ongi siuksed keskmisest hinnaklassist saapad, et kui nagu vähem liigutakse oma lõbuks, et nad on võib-olla natuke soojemad esiteks, kui need päris võistlussaapad ja need on juba väga hea kvaliteediga. Kus juures, ma hakkasin praegu mõtlema, et nüüd ma olen siin vahepeal targaks saanud, et ega vist väga villassokki ju siia enam ei pane, nagu vanasti sai panda. Ei, villassokki kindlasti mitte, et need saapad on isest nii soojad, et sinna piisab täitsa üks korralik spordisokki paar, et pigem on, kui väga külm on, et siis ei pane mitte kahte paari sisse, vaid on olemas spetsiaalsed saapakatted, mis aitavad siis kas päris nii-öelda vihma silmaga seda niiskust eemal hoida või siis sooja. Võtta, sinul, ma vaatan, sinu saabas on... Minul on madalam, mul on puhas klassika saabas. Mul on siuke... Et ta on isenesest, noh, sul on siuke, jah, nii-öelda mõnus, et isenesest, noh, ta tundub natuke kõrge, aga tegelikult see saabas on väga, klassika saabas on tegelikult väga madal, et ta ei toeta üldse praktiselt mitte midagi. Et kõrgeks on ta sellepärast aetud, et lumi sisse ei läheks, aga jah, pigem on see oluline on siis see, et see pöia osa on natuke tuvastatud siin endal ja ega siin muud ei ole. Et klassika saabas, jah, et klassikas jalg peab saama alt nagu väga hästi liikuda, et tegelikult on ta nagu nii-öelda väga madal. Ja noh, ütleme, et ongi, et kui nagu lühidalt soovitust anda, võib-olla ütleme, Salomon on natuke kitsema liistuga, Fisheri saabas natuke laiemaga, et see on nagu jala sellest, et mida ma nagu olen ise sõitnud. Selge, aga ütleme seda, et kas, kui ma näen poodi, siis üks asi on see, ütleme, see tuntud firma, mille hind on alati natuke kõrgem ja siis on sellised vähem tuntud firmad, et kas see on ikkagi see, et kui ta on kallim, siis ta on kohe ka kvaliteetsem või ma võin ikkagi lähtsada väga ise endast, et... Ma arvan ikka ise endast, jah, saapa puhul kindlasti ja tegelikult ka see suusa, näiteks suusa keppidegi puhul, et ega need materjalid on suht sarnased ja... Noh, suusa kepi puhul võib-olla, mis ma nagu ise soovitaks, oleks kindlasti, et rihm peaks olema reguleeritav erineva ilmaga, kasutad erinevat kinnast, et see võimalus võiks olla. Võib-olla võiks olla kork käepide, mis on käes võib-olla nagu tundub vähemalt soojem või mugavam siuke. Jah, et seda julgeks soovitada ja noh, siis teine asja, et nii-öelda need, aga siin muud ei olegi, et... Aa, ma tõtsin teda ka küll. Ja noh, kindlasti maksa see suusa kepi võib-olla kõige odamad osta, et need on seda hästi pehmed ja siuksed vibud, et noh. Natuke juba treenid, siis võib-olla siuksed ka nii-öelda natukene juba samm edasi, aga jah, suusa kepp isenesest võib-olla mängib kõige vähem tähtsat rolli selles edasi liikumises. Aga kas põhimõtteliselt, kui minu need suusa saapad, nad on universaalsed selles suhtes, et nad sobivad nii klassika suusale kui uisususale? Jah, kui selles mõttes see klamber on küll sama, et klambri vahet praktiselt ei olegi, et siin kui me võtame uisu ja klassika klambri, siis peale vaatavad identsed. Uisul on lihtsalt üks lisakum siia pandud selle samale klambrile, mis siis tegelikult hoiab saapa hästi suusa ligidel, et see nina ja alle vajuga klassika selle vastu pidi, meil on vaja tõugata
pöid ja kand tõuseb suusa pealt üles, et, et see vahe on, et aga muidu on täpselt sama ja sobivad mõlemad saapad, et nii siis ütleme, noh, põhimõtteliselt ongi kaks süsteemi, üks on nii-öelda Rotefell ja teine Salomon, et siis saapatootjad kasutavad nagu kahte süsteemi, et sobivad ja ma arvan jah, et tava inimesele täitsa piisab, et kui on paar aastat juba sõidetud ja väga meeldima hakkab, siis alati saab seda täiustada. Kuule, aga enne kui me õue lähme, selle üle, nii. Me rääksime kunagi suusariietuse juures, siis väljas on -8 kraadi. Ja. Kõige olulisem asi pidi olema kihilisus ja see, et vasta keha ei tohi olla puuviljane materjal, sellepärast ta ei hinga. Nii, minul on suvepesu see. On väga okei. Okay. Suvepesu on väga mõnus. Ma nägin, et sul oli all võrk. Ja samamoodi nagu tavalise sportpesul, et ta tegelikult laseb selle niiskuse kehast ja sellest esimesest viidekihist läbi. Et, et see on nagu, noh, võrkpesu on nagu, ütleme, tänasel päeval hea kasutada. Kui me filmime, räägime juttu, et selles mõttes ta võib nagu seisma, et sa ei jahtu nagu maha. See on nagu tema kõva pluss. Teine asja on muidugi see, et ta ei pea tuult. Et kui on suhteliselt külm, siis tegelikult kasutan nii-öelda tuulekaitse käest, et kui laskumiste sõita. See on nagu nii-öelda teiseks kihiks. Ja siis üldjuhul ongi, et kasutad... Noh, tavaliselt ma seda võrk tuulekindlat, kui on nagu tuult ei ole, ei pane. Mm-hmm. See ongi nagu vastavalt ilmale, et kui on tuuline, siis paned selle. Siis on nii-öelda see võistluskombensioon ja siis on nii-öelda jakk. Kusjuures tead, mida mina tegin? Mina võtsin veel omal kaasa fliisi. Sellepärast, et mulle tundub, et... Fliis tundub soe. Fliis tundub soe. Jah, eks ta ole ka ilmselt samamoodi, et ega ta paha ei ole. Sellepärast, et kui ma ju panen siia, mul on see soe pesusi, siis ma tahaks kohe veel midagi siia. Ma mõtlesin, et panen fliisi ja selle... Aga keegi ütles mulle kusjuures poes, et tema ei soovita seda, et see muutub käsnaks. No jah, see oleneb, kui sa ikkagi väga... kuidas me ütleme, hea hooga liigutad ennast ja ainevaatsus tööle läheb egistama, et siis ta jah, tegelikult ta läheb jah, niiskeks nagu, et kui rahulikult sõites, ma arvan, ei ole väga vahet, aga võisteldes tegelikult ei ole vahet, et siis ükstas puhamismaterjal, et tegelikult ta läheb märjaks, aga peas ei jah, et see nagu esimesest kiist ta läbi tunneb. Aga jah, oluline on jah, see nii-öelda, et ta jah, selle niiskuse endast välja laseb, et kindlasti mitte kile siis krõbised ja lähed jäässe. Kindad olemas, saapad olemas, suusad olemas. Ja soov suusatada. Soov on suusatada. Kõige tähtsam. Just, olemas. Nii et lähme uue, vaatame, mis saama hakkab.